Oh, Mocha. Le. Up. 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 Up, up. Ay. Ewan ko na. Hindi ka makakain ito. Up. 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 Go. Up. Up. Dali. Oh. Up na. Dali. Up. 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 Yan. Oh. Nilaglag mo naman. Dito. Next. Dali. Jump. Jump. Dali, jump. Jump. Isa pa. Dali. Jump. Dali. Ikot. Na. Ikot mo ka. Ikot. Ikot mo ka. Ikot. Dali, ikot. Ikot. Okay. Ikot. Dali, ikot. Nakikipaglaro ka, di ka naman natututo eh. Ayaw mo naman matuto. Yan. Dali. Dali. Ha? Asan? Nasaan? Ha? Jump. No? Okay. Jump. Get in. No. Jump. Jump. Wala. Oh, si jump. Dali. Jump. Mabibina daw sa'yo. Saway ka. Sit down. Sit. Pag sinasabing sit, ko'y makinig ka. Pag sinasabing sit, ganyan. Sit. Sit, Mocha. Sit. Shh. Sit. Mocha. Hala, sino yung dumating? Hala, may dumating. Sit, nadali. Sit. Nagbagyo. Nagbagyo sila? Hindi ka na. Sit. Ayaw kitang bigyan ng treats. Hindi ka natututo, bobo ka. Paglaro ka. Bobo agad? Pwede bang baby pa kasi at hindi pa masyadong makaintindi at gusto mo na maglaro? Puro laro kanina pa kaming dalawa. Gusto, puro treats. Mauubos na to. Puro siya kain ng treats. Lahat sila, mga babae. Yeah, iwan ko kanina mga 2 yata yung umalis. Kakain. Hindi ka napapagod. Ikot. Mambango. Ikot. Hindi naman ikot yan eh. Oh, good girl. Yan. Kung matuto ka ulit, bahala ka.